Juara tigo, juara tigo lah. Ai, ko lah yang kasakian kali lah manang. Mano latak ko? Ah, hasil pertandingan ni adonyo juara. Itu sampai harga ni dapek lah. Dari ko lomba pacul karuang. Ko juara tigo dari sekolah. Lomba bagaluik. Ko lah yang terakhir. Sakali ko lah main, ndak main-main lah. Ko lomba panjat pinang patang. Terakhir lomba-lomba. Ndak lomba-lomba isuak ni. Ah, cukuik piala nan dapek dari kampuang ah. Siko se tak lai museum ko mah. Banyak harga nan dapek. Hei, orang ada. Ko kaco lah babu sakali. Ado urang nan barasiah. Makin tak. Eh, anok se, punyo ah. Sian kaco ko jadi. Babu kaco ah. Baliak ni. Macam dari ah. Ko kan rancak mangkilek kaco. Woi, ngang tu. Barasiah kaco ah. Alah, nyemprot-nyemprot tu mah. Kau nyemprot dan kau mangaren, ah, misalnya. Basah balon dah, pai baralek urang ah. Ah, ari baralek ah. Ari Senin baralek. Wah, lah, itu tu. Kaco rumah lah babu ah. Kau nampak paluang itu leh kau ah. Kau batua ah. Janganlah, urang aku lambik lima. Tu ah, bangun ah. Pai baralek. Baralek malah batu kadua dalam. Masuak lah kotak tu ko. Mantan ni nak baralek, kan berang nak berang ini. Tu ah, sekolah. Tu lah, duduk lah. Duduk lah. Yo, yo, yo. Mesin mah lah. Tu teh kadua. Teh kadua. Mesin mungkin ado teh koran ni, jajah. Yo, mungkin tu ya. Tu ah, kadua. Yo. Tu di kadua. Iko kadua lah. Ado baralek batuk urang ungkuih ko. Ah, indak tantu ang tu. Kini lah 2023 ko. Urang nan barek-barek ko lagi lai. Nan ringan tu nak main tu. Batuk di kadua. Ang nampak ko padang licik ang, eh. Indak. Leteh kadua lah. Cari dulu, cari. Dulu sekolah. Oke, oke, oke. Kopi sakarek. Ha. Deh. Iyo, den caliak-caliak. Agak kanai paja. Ko keceng kaco. Apolah nan lap-lap. Lap aco, lap aco lo je. Ko basi se ha. Ya. Den lapor apo ni? Ketua pemuda siko. Lamo lah, mah. Ambiak kopi lo. Oh, kopi iya. Ado, ado soda ambiak ni. Soda yang kalua angin parik ni. Iyolah, ndak ado. Tanyo den cek kang ah. Ang lah lamo kanai ah? Kanai ado. Ni 2 bulan tu ya. Ang bilo? Kanai ah tu ah. Takah itu penghargaan dapek piala taruih se den bela di kampuang tu, kanai malah, guys. Tu kaco malah, kaco. Ma kaco ang cari lagi ya. Ko kaco mah. Ko ah. Ma kaco. Baik jo batuang tu, ko nak badarai, ko antah ko. Ko kaco mah. Ko kasian taruih. Nak kabur urang caliak dalam ko. Iyo kanai ang mah. Ado ah kanai, minum aia tu lah. Antak ka ateh kado ko nyo. Oh, iyo. Buruak ateh kado ang ai. Iyo nah, rancak tu mah. Nak bayia. Ni untuak sia, sia baralek ni? Tu ah. Nampak tenda baralek lah tu. Tenda lah, ini untuak sia baralek lah. Mantan dah tu mah. Mantan. Eh, mantan rancak awak tu pai ko, guys. Karajo a tu. Yo lah, dah. Lapeh lah kabek kado tu, kau. Kabek kado tu, lapeh. Batu. Batu jadi kado, saya. Tapi barek tu mah. Nyo nak kanyo bukak tadi, nyo kado banyak. Nak bukak. Minum aia ko dah. Dah. Yo, ari ang kacau tu minum. Yo, sendok nak kubuk ni. Rapi-rapi ang kabek kado tu. Gambar bungo, kabek bungo nak pandai dah. Nah, lah siap lah kado. Lain lah. Yo, bayo ka deh hati ka mantan ni tau. Barek anak, ang caliak lah, sabana kameknyo. Lah, ko payang-payang idan lah. Indak ka balimbekan ka kado tu ka inyo, batu tu mah, nak kue tu tu. Indak ko masuak dalam kotak kado. Indak ado. Nah, minum lai lo. Samuik ayang mah. Eh, samuik mandi-mandi biaso ni. Iko samuik jadi ang tadi nak. Tak. Minum lah. Ndak taminum ayang dia dah. Ah, baralek tu. Lah, angkau nan den nah. Sia lo nan mapuhi mato muko tu lah. Eh, iyo panek buek ni. Aduh, samuik ni lai. Dah awak kunci pintu rumah dah. Kunci lah. Maliang. Ah. Eh, itu kan ndak bisa masuak maliang lah ko. Ndak, kalau tadi bisa. Mana ado maliang rancak-rancak. Lah. Nak aja, samo aja. Oi, ma kado deh? Eh, masihnyo. Alah, ayo tungkui tadi, ang. Ndak sulap, ah, prank ko. Ndak prank-prank ko. Kayak ini tinggal nyo. Kui kado tu tinggal nyo. Masih kado tadi nyo, ang sabana lah ko. Awak cari si kado bali, nanti kadai tu. Ang urang baru siko jan den lo, masuk kado ang. Di rumah den siko, ang bilang. Hah? Goyang, lamak musiknyo mah. Iyo, musik ah, kalau dia mau goyang, kau mungkin dah. Rancak lagu ya. Goyang. Angkong apa? Dah, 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 angkong lah, tagak lah, mah. Ni dah, tagak lah. Ni tadi baru tibo lah, tadi lah. Tagak panek mah. Dah lah. Baralek lah, baralek. Baralek. Ya. Sia baralek? Dah. Iri siko, iri siko. Mana siko lah, mah? Di peta je siko main jadi lah. Itu ah, siap mabak eh. Siap mabak eh. Ya. Abak eh Tono. Ibarat tu sia abak Tono? Asep. Asep siko. Mana siko lah? Marah mah. Siko yang tanah bola-bola tu. Patang baralek siko. Kini. Ah, danga, abih kareh lah. Patang urang baralek siko. Cubo musik siko. Ah, musik. Alah, usai, alek lah usai, lah usai. Rancak iko lagu. Ah, baiklah, kita dulu. Tuh, dulu, dulu. Baiklah, baiklah, baiklah. Yo, mai, Roy. Siko mah. Baliak, mahal, Lik. Eh, mahal, Lik. Baiklah, baiklah, baiklah. Benda siko. Oh, mahal lah. Sana ni rumah. Eh, baiklah, lu. Tulis, lu. Macam kanai paja, ya.